Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Чӑваш Енри модульлӗ саккӑрмӗш ҫӗнӗ медпункта паян Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнче хута ячӗҫ. Оксана Александрова тӗплӗнрех. Кивӗ Вӑрмар районти чи пысӑк ялсенчен пӗри. Кунта 1350 ҫын патне пурӑнать. Вӗсенчен 230-ӗшӗ ачасем, 15-ӗшӗ ҫулталӑка ҫитменнисем. Ял пӗчӗкех мар пулин те кунта халиччен фельдшерпа акушер пункчӗ пулман. Малтанхи медпункт ҫурчӗ 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑскер юхӑннӑ. Стенисем ҫуркаланса пӗтнӗ, урайӗсем ҫӗрме тытӑннӑ. Ҫавӑнпа та ял халӑхне медицина пулӑшӑвӗ памашкӑн ача садӗнче пӳлӗм вӑхӑтлӑх тупса панӑ пулнӑ. Пӗр 4-5 ҫул калла эпир куҫнӑ ӗҫлемен детский садике это. Унта арендовать туса помещенисене. Вот ҫавӑнпах халь это ҫак детский садике ремонт тӑвасшӑн ӗнтӗ, хута ярасшӑн пире. Эпир унтан тухрӑмӑр, эпир вара ҫакӑнта ӗҫле пуҫлатпӑр эпир. Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакансемшӗн паян пысӑк уяв. Ҫакнашкал фельдшерпа акушер пунктне вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫакнашкал тата икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Эпир районта хамӑр вӑйпа та тума тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун ҫӗнӗ фельдшер уҫатпӑр Кивӗ Вӑрмар ялӗнче. Эпир район тӑрӑшнипе, район пухӑвӗнчи депутатсем пулӑшнипе Сарӑ ялӗнче хамӑр вӑйпа ҫитес кунсенче фельдшер пункт уҫатпӑр кивӗ здание ремонт туса. Тата ҫакӑн пек указ республика Пуҫлӑхӗн указӗ тӑрӑх пирӗн районта тепӗр икӗ фельдшерский пункт тумалла. Вӑл Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче тата Кинчер ялӗнче. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 3 ҫул хушшинче Чӑваш Енре 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Кӑҫал унӑн шучӗ 20-е ҫитмелле. Кашни районтах пӗрер уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.